Namonyo M Lia dah. Yo, makai. Yo, yo. Oi kudo balai, jikok dilanjut, oi nan larinyo batambah kancang. Nampak gambar inyo, no? Yang satu tu pandai dah nyo. Andai tabang ka samak. Tasabuik berburu babi. Pajarannyo lah lalu. Tasabuik baburu babi, duo mudo urang suko. Lain parangai nan bujang kini, nan jando-jando nan dicarinyo. Lain parangai nan bujang kini, nan jando-jando dicarinyo. Iyo, basah, ha, ha. Ha. Baminyak lah tu. Ka manari piriang kito lai. Iyo. Ah, deh, deh. Ah, diganti piriangnyo, Pak, lah Bunda bawa ka siko. Ah, mano ka baganti? Ah. Nak sadeko nak ado dah. Hah? Itu je lah sarang banto kawan. Babuek palem. Lah siap acara cuci beko lai. Yo sanang, yo sanang bapacaran, Cak. Oi, bulu mato lah tagak-tagak. Iyo, secara untuk Oi, si Iem, inyo ka manari piriang. Malam kini, oi, bajunyo kuniang. Yang pakai jilbab, jadi yang jilbab itam namonyo Emlia. Salam balik. Yang jilbab iko namonyo Desi. Ko nan ketek ko nyo, sia namo? Namonyo yo Ketek. Sari Ketek. Sida dah masih? Nih. Sida dah masih? Lai. Iyo, mambek namo urang patang mah. Oh, nari piriang ko ndak usah disorot yo. Beko lah, lai. Mairuk inyo ndak lapeh doh. Dia nak pipis patang sakali. Ya, kecek ndak di jam pipis dulu, cuk. Itu banyak nak lambat. Jangan piriang. Cak, maksudnya apa pacaran, Cak? Rapeh, Pak. Lah. Dia ndak pakai dama dia. Dolar. Ndak pakai dama dia. Eh, ndak pakai dama. Dia, ndak pakai dama tu ndak ngeni nyo. Ya, ambil. Ambil. Nampak iduang kayak gitu. Uni je itu nari piliang. Ndak ado nan ketek. Yang banyak cari. Kok tabang beko piliang ko nyo. Kok tabang sehingga itu lo nyawa namo. Oi dek iem, oi iem, sabana rancak. Kama pai nyo banyak kandak. Den bawa balanjo, saku den kuyak. Nan pitihnyo ndak namuah usak. Tu ngenek. Samo.